Señora Zita Jesus Leito ta lider di partido par i e ta bisa ku ta basta kaba ku pueblo di Kòrsou mester sigui paga pa edifisionan ku ta den deterioro i ku no ta wòrdu utilisá. Mihó hasi un manera ku nan, asina Zita mes a bisa. Na e momentonan aki bo ta mira ku tin diferente edifisio ku ta di gobièrnu ku ta deskuidá i ku a bai kompletamente fei man. I e p'e motibu ei tambe nos a manda awor akinan nan un karta pa Minister Van der Horst pa atendé ku e parti aki. Pa motibu ku bo ta mira ku un edifisio manera por ehèmpel Concordiastad, e Bestuurscollege di Teritorio Insular di Kòrsou, kaminda ku historia keda skibí, Bo mira kon e edifisio ei ta, bo ta bira hopi tristu. E edifisio ta bandoná, será i e no ta mantené ètòl. Ta un edifisio ku por usa, ta un edifisio ku lo bo por hinka un kantidat di servisio den dje i asina ei skapa plaka di pueblo tambe. Dus p'e motibu ei nos a alertá riba e punto aki. Mesun kos tambe bo tin otro edifisionan, manera por ehèmpel e edifisio tambe di Landhuis Sorsaka kaminda ku gezaghebber tabata te último na 2010. Tambe e edifisio ei ta pará ketu, un di nada ta sosodé einan. Bo no sa kiko gobièrnu ta hasi, kiko ta e maneho i tambe kiko ta e maneho anto di benta. Tin idea di bende e edifisionan ku ta pará por nada aki? Bo ta tende si ku gobièrnu ta papiando tokante di un edifisio sentral pa bai otro kaminda sali fe den stat tambe, pero bo no ta tende, bo no ta tende ku e lokenan ku tin ta keda mantené. Anto e puntonan ei ta puntonan ku nos no por aseptá i p'e motibu ei tambe nos a manda e karta e ora ei pa nos haña informashon tokante di tur esaki. Tin hopi hende ku ta lanta diferente kompanianan i tin bia nan ta konstruí edifisionan nobo. No tin un manera por ta ku por utilisá e edifisionan aki den un mihó forma i por ta asina e mantenshon di edifisio lo ta mihó? No, punto ta ku gobièrnu mester tin tin edifisio e tin su diferente servisionan ke ta pone den e diferente edifisionan. Bo tin ku sòru pa mantené nan. Bo tin ku sòru pa sa eksaktamente ta kiko ta e maneho. Ki ora ta ta usa edifisionan di gobièrnu, ki ora ta hür edifisio, ki ora ta bende, ki ora ta mantené. Tur e partinan aki no tin klaridat riba dje i bo ta mira e resultado. Pa motibu ku bo ta mira ku edifisionan ta i bo ta mira tambe ku gobièrnu ta tuma un kantidat di desishon deskabeyá ku no no bo no sa presisamente kua direkshon nan ta bai. Anto esei ta un kos ku ta inaseptabel pa un gobièrnu di un pais. Señora Sita, poko dia varios karta a wordo hibá pa gobièrnu i no haña kontesta. Lo haña kontesta pa esaki? Bon, esei ta e punto. Bo bo mester haña kontesta. Nos mester haña kontesta den un tempu korto. Esei tambe. Pero bo ta mira ku esaki tambe ta laga hopi di deseá. Dus nos awendia nos a manda karta, nos a manda pidi puntra informashon, puntra pa nos haña kontesta. I awor aki e loke ku nos ta hasi ta, na e momento ku bo no ta hañando kontesta nos ta pidi reunion públiko. Ta ki mas bo por hasi? Bo no por hasi nada mas. Dus esei tambe nos ta bay hasi, espesialmente riba e asuntu di e edifisio nobo ku gobièrnu tin idea di hasi, miéntras ku e edifisionan mes ke tin e no ta kuida nan.